Бадӟым гастрольёсы потон азьын «Айкайёслэн» берпуметӥ репетициоссы мыно. «Айкай» театр «Мы — Россия» нимо федерал проектэ шедиз. Россия ӵектосэ артистъёс кыкетӥзэ пырисько ни. 2020-тӥ арын, жаляса верано, пандемия сэрен гастрольёсы потыны ӧз быгатэ, нош туэ удалтӥз. Ми та конкурсэ пыриським но вормонэ потӥмы. Туэ вераны кулэ, та гастрольный концертный планэ пыртэмын, дурбасьтэмын 36 коллективъёслы, Россиысь самой яркыт коллективъёслы. Та юрттэмъя, та федеральный проект юрттэмъя ми быгатӥськом али гастроле потыны Киров улосэ куать концертэн. Киров улос удмурт лулчеберетлэн кӧкыез, шуэ театрлэн балетмейстерез Андрей Прокопьев. Туннэ но отын трос удмурт гуртъёс. «Айкайёс» Киров улосысь удмуртъёслэсь фольклорзэс но концертъёсазы возьматозы. Постановкаосамы Киров улос вылын улӥсь удмуртъёслэн фольклорзы вань. Ми со материалэз люкаськом, сое, со вылын ужаськомы, но берен калыклы ик берыктӥськомы. Мед тодозы, мед валалозы, макем узыр удмуртъёслэн фольклорзы шуыса. Два, три, четыре. Нош кыӵе концерт удмурт тыпыртонъёстэк? Ӵапак эктонъёсынызы «Айкайёс» учкисьёссэс паймытозы, узыресь но яркытэсь костюмъёссылы но синмаськытозы. Бадӟым гастрольёсы тужгес но усто программазэс дасязы. Сям-йылолъёс луозы уйшор пал удмуртъёслэн, лымшор пал удмуртъёслэн но. Тани сям-йылолъёслэсь, йылолъёссэ возьматом удмуртъёслэсь, Татарстан Республикаысь удмуртъёслэсь но, Башкортостан Республикаысь. Соин ик мон малпасько, ту программамы туж тунсыко луоз калыклы учкыны. Удмуртъёслы гинэ ӧвӧл, ӟучъёслы но, ваньмызлы, кин лыктоз концертамы. «Айкайёс» кузь сюрес вылэ 11-тӥ южтолэзе потозы. Гастрольёссы усьтӥськозы Вятские Поляны карын. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».